E, sad ćemo da probamo. Da počnemo. A sar si tu alava ke mange? Znači, ačhal tiri familija, hem o than kaj barjan. Kaj barjum? Okej. Me sijum Mustafa Mamudija, me živisava tano Preluž, akana sijum katka ani Plemetina. Ja. A vaker amenge, znači, katri tiri familija. Katre romeski familija ili katro kher? Katro kher. Počnis katro kher, aha, dži ko Rome. Aha. Pa, amen ani Preluž fino sijam. Tiri familija si len haj zanatci, ma si? Ja, ja, miri familija si kovačija. On kernas buci, amen fino. Kernas hem panda kerna. I panda da kerna, kerna panda. Panda kerna. A sar sine tumaro životos, hem životos tumare familijake, anglal i lufta ani Kosovo? Pa, boga mi, amen kovačija harica na cidijam, se kovačija sijam amen. Ali posle harica po bilačhe se o manuša ičine sas, on gele, gele o gerale ičine, o gadže harica rasturisale, i kitja harica po zori, ali palem sine, sine. Sine, kibor te hal pes, te pil pes, sijam zadovoljna. A sijanas tu ko bucija, keran hajči? Ja, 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 me keravas buci, isto sijavas ki mašina, ali posle kana lo rati, amen ačhavam. I na sine amen buci, me mučam, o gadže gele, o gerale gele peske, i firma rasformisajni. Savi firma sine? Polet. Kaj sine i fabrika koda? Odma sine amenge otkha palo kher amende. A, palo kher. Ja. A sar živisde o Roma hem avera, hem gadže, gerale? Aha, aha. Kopate, anglal i lufta. Anglal i lufta. Pa, boga mi, fino živisde, odoringe amende ki Preluž fino, valaj. Jer sa lačhes nakna, džanas kupate, sa fino, se sa, amen sijam kovačija, a on amende sa avnas, atkha sine sar glavno. Hem avdive sa. Hem avdive sa. Hem avdive da avna. Isto, ali sar pre kaj avnas, akana na, pre sine sas, o manuša džanas ko redos te keren kala ranika, te overa, kaj mo dad. I me da, boga mi, pomožizavas me dadeske, me phralenge sa. E, kitija. Šaj te vakeres amenge harica čalo tradicijake. Sar sine o proslaves? Em sar važne sine ani tumari porodica? Aha. So slavisaja? A, kala proslaves amenge sine sas najvažno. Naročito Vasi, kan ka avel, amen kala guske, čurke, sa kada, kada sine amenge najvažno, najbitno kada. Kada kaj slavija sas, jedva džarasas, na primer, kada te ovel amenge te slavija so čhave, naročito kan ka ovel kodija banka te kerel, kerlas mi daj pogača, i banka ko ka arakhela, ko si bahtalo. E, kada sine amenge najvažno. E, posle palo Vasi sine amenge o hardelezi. Posle hardelezi bakren, ka urjaven amen, ka cinen amenge tešija, sa neve, kada da sine amenge. Ki len ka džas? Ja, ki len ka džas, ka las ljules, ka las vrbes, kada sine amenge. A dali sine koda običaj herdelezesko te, samo kaj kerde o Roma ili kerde hem avera ano Preluž? A, na, pa kada sine samo o Roma kaj kernas, ali o gadže da avnas. On samo džanas vrbenge, te lenas ljules. A amen o Roma, onda kada džanjolas pes amenge i muzika, i te čhinel pes o bakre, i te urjavas amen lačhe, sa najlačhe so sine sas. Habe pibe. Habe pibe, kidja si. Tu vakeran akana i muzika. Savi uloga sine i muzika, o čhib hem i kultura, ano životos tere zajednicake? O, kada sine najglavno, najprvenstvo. Hari muzika te šune na samo, Amen, atkha kaj sijam kaj živijasas. Amen savore odoringa ki Preluži o Roma, i avnas muzika katri plemitina, bašalnas davujenca kola sar čhingana pe strubes, kada sine sa okolinas pe si o gadže, i o Roma, i o gerale savore zaedno sa khelnas. Kada sine but lačhes. A sine tumen but koda saborja, va, va. A, i saborja da sine amen. Kada saboro sine amen, celo gav amen, i o gav o gadže, i o Roma, i savore kada slavijasas. Avnas amen de svu katar. Mikis, kaj dičhan tu, Mikis? A, prvo drom. Prvo drom, vala, kad kasi o maskar mi bibi, i lese upoznajsajum. Ko mučhas o lafi? Bibi, a o Miki? Ne, me ta ov. Me ta ov zaedno. Niko aver na mešisalo. Mada mere harica mešisale mange, kana šunde već kaj me lesa džavas, na dozvolinas mange. Ali palem, kaj vakerela manuš, ljubav pobeđuje. A, so pamtisa tu najpolačhes katro životos anglal i lufta? Aha. Pa so pamtizava, pamtizava sa najlačhes. Sar džavas ki buci, amanjenca, phirasas katro bijava džasas, sine amen dosta amanja, amala, sa zaedno phirasas, avasas i rat, džasas i rat, avasas i rat, nikastar ni na trašasas, i sine amen dozvola, katro dad, katri daj, sve. Znači, lačho životo sine. Lačho životo. Mange super sine. Mere familijake. Rahaci. A, kada vakeram anglal i lufta, akana harica ačhal i lufta. Sar uticalo i lufta ani tiri porodica hem tiri zaednica, sar so mislisa? Pa Boga mi, i lufta uticisalo dosta bilačhes. Jer kana sine sas o bombardovanjes, moro dad but trašanilo. Se amen sine amen jekh antena od kako di avionsko, i ov trašalas amenge taj pe unukenge, te na bi perlas kodja antena, kaj amaro kher. I ov trašanilo but kadleske. I katar kadja traš, palo masek zis, moro dad mulo. Katro traš? Kati traš. A, savo sine avera tere sećanja katro koda lufta te okeras? Aha. Koda se, na sine jekh zis, duj zis, ja, na, na, na. Sine sas dosta. Sine sas dosta. Sine sas dosta. Porodicake. E, dosta bilačhes sine sas. Man sine ma duj čhave cikore. Boga mi, na sine ni te hal pes katka kana joma sas, na sine koda, na sine, sine tu pares, a na či džasas kaj te cines, kaj te arakhes kada. I Boga mi, jekh strancos kaj čingala pes o Renti. E, ov but pomožizas amenge. Ov anlas mange čhavenge i hrana, i pampersja, i sa, mada ov, znači, anlas svako drom, ali Boga mi, i čolas amenge ano susreti ov. Me leske, znači, vakerav hajči, na primer, but, but lačhes ov pomožizas amenge. Tu vakeran o Rendi, a sine haj primeri kaj manuša katri zaednica pomožizde jekh averestar? Ne, ne, kada na sine amen, amen katka možda aver dženen sine, amen na. A, amen na sine amen. A dali sine katri aver te zaednice kaj pomožizde tumen? Tu vakeran Rendi, Rendi nane amaro zaednica, Rendi si Amerikanco, sa gadže, o gerale, a. Ne. Pa haj drom, sine sas haj pomoći, haj paketi, haj drom. I kada te strefises, te džasas na vreme, te leses, ka leses, kaj na džasa ko vreme, onda nane, gelo kada. Našalco to redos. Našalco redos. Akana završisalo i lufta. Sar promenisano toro životos, životos tere familijake? Pali lufta. A, čim završisani lufta, but lačhes promenisalo moro životos. Jer odma i organizacija amenge keras kher. Amen dobizam kher. Me čhavenca, trinenca, te romesa, taj me, kaka kher amenge organizacija keras amenge. I čim si tu kher, onda sa promenila pes to životos. Ja. E, onda pohari, poharica. A save sine glavnje koda pharipe Romenge te obnovizen pere životos pali lufta, tu vakerano khera. Ja. So sine aver te? Aver panda. Pa isto kadala khera te ovel len, te čhin pes gode ki buci. A si len isto o Roma buci, sar sine len anglal i lufta, hem pali lufta? Pa nane isto, akana si bolje, čini mi se. Soske mislisa tu kaj si bolje? Soske akana amare Roma o terne, čhave, kaj kamna šaj čhin pes ki buci te keren. A pre nas či kernas kada. Mange moro čhavo završizas i škola, na sine kaj te čhil pes. I čhaj isto kidija medicino, na sine la kaj te čhil pes ani škola. Ali akana si but, but, but polačhes. A mislisa kaj promenizde pes o odnosi ačhal o Roma hem avere zaednices pali lufta? Pa mislizava kaj but, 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 but menjisale manuša. Menjisale. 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 Sar? Sar? Akana ka vakerav tuke. Kaj akana i o gadže, i o Roma, i o gerale, akana hači bolje si. Nane kodja, ov sine mržnja. Sine sas mržnja. Angli lufta, pali lufta, sine. Ali akana, me mislizava akana kaj si bolje. Jer akana bolje, i o gadže, me ičhava, phirava, džava. I dikhava i o gadže, i o gerale, i o Roma, bolje si. So sine pre. Soske mislisa kaj si, soske si bolje? Soske si bolje, jer mislizava kaj niko nane le ćefi, kaj sine koda rati, kaj sine amen koda traši, sa, niko na mislizla pe čhaveske, hači, na primer, kaj so nakhilo ov, i leskoro čhavo da te nakhel. Me mislizava kadleske. Akana jekh but lačho pitanje tuke. Savi uloga sine i škola, o buci, ili te džan pes avrijal ano životo si tere rodicake, pali lufta? A gele but manuša katar tiri familija avrijal pali lufta? Pa gele, gele dosta, valaj. Prvo se prvo, mere devera gele. Mere devera. Pa lende me phraleskere čhave isto gele. Isto mo čhavo gelo. I soske? Pa soske, mislisalo kaj si bolje životo, si sa kadaleske. So mislisa tu, savo si najbari razlika kaj si anglal i lufta hem pali lufta? Tuke. Aha. Pa dobro, angli lufta, ov, kana na sine amen koda bombardovanje, ko pola či sijama sas. Ama kadija lufta počnisani, onda na sine lačhes. Ali eke, akana uz vremeno, on već harica lela te džas na bolje. Na bolje džas akana. Save poruke katar toro životno iskustvo si, tu mislisa kaj si but važno o terne te džanen akana? Pa ništa, samo te oven pravilna, te džanen dži kaj valjana te džan, na hajči harica, a me sijum kaka te kaka, i onda te džan ko bilačho drom. Nego sa valjalo lačhes, pravilno te džal pes, te dikhen po životos, pe čhaven, pe romnja, pe familija. Te na džan koda ko bango drom kaj na valjala e romenge kada. Akana valjala sa najlačhes te le pe čhavenge, te pe romnjake, pe dadeske, savorenge te pružizen on. Haj prilika, haj či koda lačhe sa so valjala. Kada. Te oven ko zavera. So dela tut bari nada, ačhal budućnost romenge ani Kosovo? Pa, mislizava sar akana kaj si o Roma, ki kja te nastavizen, onda si lačhes. Jer soske o Roma već linde te keren buci, te dikhen pe familija. I sa fino si li. Akanaske. A soske misli, so si o razlogi, soske o Roma si akana polačhe, polačhe si lenge, sesa so sine? E, akana o Roma kerena peske buci, i pre na sine len buci, i sine len, na sine len ko džanla savo životo skromno, na sine len i khera, na sine len, znači, izdržinas pe familija, ali akana, kaj kerena buci, isi len pere pares, poro životos, o čhave amare romane katkani plemitine isto, sa školovana si, već počnizde i te len peske dozvoles, drames te vozizen i sa, sa najlačhe si akana. I školovana si amare čhave, džana ki medicinsko škola, ekonomsko, sa, sa napredujzna o Roma but, nego so napredujznas bi luftako ili koda angle lufta ili pali lufta, akana si but, but lačho životo e Romenge. Ko džanla te arakhel. Ja. A mislise tu kaj manuša džana te arakhen akana? Pa, mislizava dži hajgode, možda 80% va, a 20% sama ki dija harica so na sine len pre, akana koda rasturizna kerena. Kanda bi šaj te bičhales jekh poruka manušenge, ali na Romenge, averenge. Katro toro životo sem toro iskustvo. So bi sine? Kodija poruka. Teri poruka averenge, gadženge, geralenge. A, averenge, ja. Rendiske. Ja, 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 ja. Bičhalavas bi poruka sa, na primer, nacijake, kaj te oven složna, te na oven kidja nego savore te dikhen ko so valjala, te dikhen poro kher, a na te, na primer, te džan okoringa karinga te kritikizen, te keren, te vakeren dalaveres akatar, nego samo te dikhen poro životos, poro kher, taj te ovel sa kidja lačhes. A si tut haj pitanje si? Pa, ne džanava so pitanje si me, so vakerom ki. A si tut haj pitanje si, kaj bi valjala te pučav tut? A si haj či aver kaj manca te vakeresan. Pa na bi džanava so bi pučavas, be sa vakerom kada so sine ma. Lačhes, ov sasti, mamudio. Ov sasto i tu da.